Parāoa panana. Kia ora tamariki mā, nau mai ki tēnei hōtaka tunu parāoa panana hei taonga mō māmā. Tuatahi, horoia ngā ringaringa. Ngā momo kai. Miraka, pēkana haura, puehu parāoa, huka, panana hēki, pata, tote. Whakamahana te umu. Tuatahi, rau atu te puehu parāoa, pēkana hōura, tote, me te huka ki roto i te oko. Hakaranutia. Ki tētahi oko anō ka tō ngā hēki. Rau atu. Kōrorihia. Rau atu te pata mahana. Me te miraka. Hakaranutia. Tāpiri ngā kīnaki mākū ki roto i te oko kai maroke. Tēnā, āta kōnanunanuhia. Ka pai, rau atu ki ngā rīhirohi. Ā, kua rite mō te tunu. Mō tēnei wāhanga, mā te pakeke koe e hāpai. Tunua kia 45 meneti te roa. Tango mai te umu, waiho kia mātao. Tākaia hei taonga mō Māmā. He momo koe i heke i o kou heke, he motuhake. He taonga mō taku māmā.